yang diwakili oleh Hamid Awaludin dan konco-konco jih dum nyan. Termasuk inan na Sopian Jali nyan, awak kampung lawan peue, awak Labu nyan peue. Jadi nyoe jeulaih Teungku. Limong droe nyoe ikut bertanggung jawab tentang nyang geukheun MoU kon damé, hana damé nyan. Nyang menyerah. Pakon hana tapeugah nyoe? Nyang geukheun damé di dalam konteks contoh. Di meudamé hana muprang lé watée peuteupat Timor Leste terjadi meeting, peukheun, terjadi pertemuan triparti di Amerika yang difasilitasi oleh Clinton sebagai Presiden United States of America. Terjadilah referendum. Nyan tekanan internasional terhadap Presiden JB Habibie. Nyan damé dalam konteks mengiring musuh ke meja perundingan untuk mendapatkan kemenangan. Kon mengiring musuh ke meja perundingan tapi menyerahkan diri kepada penjajah. Nampung. Jadi bék meurunoe lé beugét. Neulakée meu'ah kon sombong. Ka lôn kheun meuriyu meurunoe lôn keulai kan. Jadi limong droe nyoe keu negosiator, peukara ramé nyang kaya yak rangkul wali, yak peugah nyoe, apa ka uroe nyoe PA ka meujuta ureuëng. Dan meunang partai lom di Aceh. Na prestasi lom dari 33 kursi jeuet keu peue, 21 lheueh nyan jeuet keu 20, uroe nyoe ka 22. Putra urusan man dalam tong ék nyan dak peugléh ék. Sumpah hôi mé, hukum negara Aceh hôi mé. Nyoe uroe nyoe meurupa-rupa ngon pangkat jabatan dari Indonesia, meunan jak peurupa provinsi. Borjih nyang ureuëng ka maté darah ka béh ru, jawong dum nyan soe tanggung jaweueb? Peue darah jawong bansa Aceh jituka ngon partai lokal? Peue darah jawong bansa Aceh jitatuka ngon geudong wali nanggroe nyan? Hôi mé ka Perdana Menteri. Nyoe kon hujah, nyoe pembuktian geukheun nyang lakée bukti bunoe lé Fahmi. Meunyoe peukara ramé ureuëng cuk meujuta ka seutôt MoU uroe nyoe. Ka jitatham. Pakon nyoe geukheun bagian daripada strategi penjajah untuk mengelabui sistem kedaulatan negara Aceh ho tamé ka uroe nyoe. Ikheun sovereign state. Maka hana peue-peue nyoe tabuka minda ureuëng Aceh. Watée lôn peugah agak teugaih lôn. Karena nyoe peukara Aceh kon peukara pura-pura, peukara jawong. Igok ikoh teukue teuh. Kita baru dah kreueh tu dah peugah abai, peugah hana sopan. Tapi nyang ikoh boh-boh ureuëng Aceh that labai timbak lagi timbak bui hana sop rupa nyoe. Putra jih saboh-saboh. Jak peusaboh ngon ureuëng nyang li-li lubo Jawa. Meunan. Jak peusaboh lam partai lokal, jak peusaboh lam partai nasional. 78 thon ka apui peugét, peuthèk boh. Ban nyan tiak teueng peugah bunoe baru uroe nyoe peugah, kon uroe nyoe lôn, 2003, ka lôn peugah bunoe bak awai kan. Kali meurumpok Yusuf Kalla lôn. Ka inan kan tahadang, inan kan ka ilakée damé. No man. No way man, nyan istilah lôn kheun. Hana tameudamé jih, na dasar tameudamé. Kiban cara taduek ateueh meja idéh ureuëng Aceh mantong timbak, mantong beureuku huköm prang. Huköm prang nyang ipeujak lé Megawati kheun martial law nyang darurat militer nyan, trok uroe nyoe ka lheueh cabut. Nampung. Aceh nyang mantong prang nyan, trok uroe nyoe. Dua boh nanggroe ka peunyata prang terhadap Aceh. Phon Belanda, 28, 26 Maret 1873, uroe nyoe Indonesia. Tanggal 19 Mei 2003. Dua boh nanggroe ka peunyata prang terhadap Aceh. Nampung, meunyoe droeneuh bansa Aceh. Tapi meunyoe anggota partai hana urusan ngon lôn. Lôn ka lheueh peutupat partai tu, Pak. Nyoe mulai neupahami ya Teungku Bapak Lambak. Man sesuai ngon nan wajar lah tapeugah lagée nyoe. Terima kasih. Ma, lian lôn teutanyong bak droeneuh. Deungon neubi neupeugah pencerahan atawa keterbukaan tentang sejarah Aceh nyoe. Langkah-langkah tertentu nyang untuk neulangkah ke depan nyoe kiban neucok kesimpulan, sedangkan droeneuh teupeue informasi di dalam nanggroe kiban ka. Ya, peue mada ngon tahujat, peue mada ngon tapeugleh meunoe. Ya, langkah-langkah tertentu nyang akan neupeubuet putra. Sabab bék tapreh-preh grah lam uroe tarék nyoe. Alhamdulillah, jih lôn jaweueb laju. Sabab ka meuho lôn, kukalon droeneuh ka leumoh argumentasi nyang lôn ungkapkan. Alhamdulillah, ka neuakui, walaupun hana neuucapkan. Até droeneuh kan teupeue, até droeneuh ngon até lôn saban Teungku Bapak Lambak. Karena tanyoe bansa Aceh, darah Aceh, tetapi beda pendapat biasa. Untuk taargumentasikan berbagai alasan dan reason nyan, sabab lôn kon ureuëng teurimong alasan lôn. Lakée meu'ah, mungkin ka meu-Eropa bacut. I don't want to receive your reason. Lôn hana lôn teurimong alasan droeneuh. Karena meunyoe peukara kiban taberjuang, saboh sagai peusan lôn uroe nyoe, solusi jih. Bék peugah haba ngon tek penjajah, bék peugah haba ngon penjajah. Dan batalkan meumandum pilkada di Aceh nyan. Selesai masalah jih. Man peukiban jih dikalon lé bansa donya bahwa ureuëng Aceh lagée bansa nyang peububar Yugos, apa kheun, Uni Soviet. Nyan Azerbaijan, Ukraina, kan, Slovenia, Kazakhstan, Mandum nanggroe-nanggroe nyang bubar 15 boh nanggroe di Uni Soviet nyan, itiek bajée di Moskow, hana lé patéh peurintah si Gorbachev lagée. Mapeue bansa Aceh uroe nyoe setuju lagée nyan? Ka selesai masalah Aceh. Mandum Jumat peugah merdeka, hana jeuet timbak ureuëng Aceh. Nyan tanyong solusi. Tetapi untuk tapeusaboh nyoe lagée droeneuh peugah peureulée lahé Kongres Bangsa Aceh. Mandum stakeholder di Aceh nyan, saban-saban taseumiké teuntang Aceh bahwa Aceh kon Indonesia, Indonesia kon Aceh. Nyoe peureulée neupaham lé. Geutanyoe jeuet udeb tanpa Indonesia dan Indonesia dibuktikan jih udeb tanpa bansa Aceh. Nyan bak geukheun ureuëng Aceh. Sabab ureuëng Aceh jeuet mudeb tanpa Indonesia. Peu kheueh Indonesia jeuet mudeb tanpa ureuëng Aceh? Jih pai tatanyong bak awak Indonesia lé. Mak beuna cit ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu Indonesia tatanyong, "Hai, droeneuh meunyoe kon peugawée peue maté neuh?" Hana maté goe bansa Aceh watée jameun Belanda. Kan hana jeuet keu peugawée padum droe sagai ulée balang. Jadi uroe nyoe jeulaih. Jadi solusi jih uroe nyoe, beulahé Kongres Bangsa Aceh untuk menyatukan dan melahirkan manifesto politik bansa Aceh dan tapeuna keulayi pimpinan pucuk tertinggi nyang kheun wali negara Aceh nyang ka gadôh 14 thon ka. Dari 3 Juni habéh umu wali, 2010, uroe nyoe 3 Juni baroesa ka 14 thon. Uroe nyoe tanggal padum? 14 thon kureueng 3. 14 thon uroe nyoe tanggal 21. 18 uroe. Nyan kekosongan wali negara, uroe nyoe hana soe seumike. Padahai nyan jih di-take over lé teuntra droe wali. Maka nyoe hana terjadi. Akibat dominasi propaganda MoU menghancurkan segala sendi kehidupan perjuangan di Aceh nyan. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Ilôn salut keu droeneuh Apa Lambak, karena na tujuan droeneuh peusaboh bansa, tetapi cara neuungkapkan lé droeneuh nyoe sangat amatir, hana profesional. Dan peue kiban karena droeneuh tinggai di lokal inan. Hana tuoh kiban geukheun strategi dan propaganda penjajah nyang tiep uroe peugét operasi intelijen di Aceh. Diingui ureuëng Aceh. Jawa nyan hana ijak u Aceh nyan. Ipai Jakarta dikontrol. Dihôi bupati jih. Dibi eumpeuen idéh, dibi pangkat, dibi neupeue. Nyoe Aceh bak jaroe kah, tapi ureuëng Aceh ngon ureuëng Aceh diadu nyoe. Melalui lamie jih, melalui jaroe gaki jih. Meunan cit Amerika, Amerika hana ijak u Lhokseumawe, tapi Exxon Mobil nyan dikirém, ha, sebagai tenaga kerja, tetapi yang dikontrol ipat di Houston dan di Texas itu. Bahkan 95% produksi Exxon Mobil minyeuk dan geuh di Aceh nyan dipupung lé Amerika. Dibi 5% u Jakarta keu cukong nyang jaga-jaga nyang lamie-lamie nyan. Amphon, Bang. Ilôn hana peureulée lé awak Aceh, jeuet takontrol Aceh nyan. Uroe nyoe dunia nyan hanya sigenggam. Bak HP ka bak dunia uroe nyoe. Meunan keuh canggih information dan teknologi, IT. Meunan keuh Apa Lambak, geutanyoe nyoe saboh bansa teuh, saboh darah teuh, tameujroh-jroh. Bék na kalimat hujah, kon tameuhujah uroe nyoe, tapeutrang bak bansa Aceh meunan keuh neuduek negara Aceh. Bék na iteubiet kalimat, "Oh, ni aku salah, salah." Hana cerita salah, bék teubiet kalimat salah. Sabab meunyoe lakée ma. Di Belanda nyan hana peurunoe fitnah, hana peurunoe salah, hana peurunoe hujah. Pakon ureuëng Aceh iteupeue fitnah, iteupeue nyoe, iteupeue sampai dengki, karena ka ipeurunoe. Soe peurunoe nyan? Penjajah. Yang merusak sendi kehidupan bansa Aceh adalah penjajah. Meunyoe uroe nyoe iteubiet penjajah, uroe nyoe selesai masalah Aceh, hana meudawa. Nyoe nyang peurusak bansa Aceh diadu domba nyang mandum strategi penjajah. Penjajah baru, yaitu neokolonialisme Indonesia. Uroe jih Belanda diadu domba, de VDN Emperor. Jadi, ketika bansa Aceh sadar bahwa geutanyoe meunyoe jeuet dipeupake lé gob, pakon geutanyoe hana sadar? Pakon gob sadar? Tor banyak awaknyan. Lamiet Belanda jeuet dipeubangai geutanyoe. Teumasok lôn. Kon peugah keu droe mantong. Nyoe kon peukara peusalah, nyoe taevaluasi supaya nyoe akan jeuet keu saboh konsolidasi kekuatan sehingga tanyoe jeuet tapeugét aksi untuk tabela kepentingan Aceh tanyoe. Karena kepentingan negara Aceh, kepentingan sovereign state Aceh nyan cukup rayeuk daripada kepentingan pribadi geutanyoe. Sehingga geutanyoe generasi penerus ukeue nyoe bék jeuet udeb di miyueb tapak penjajah, bék jeuet udeb di miyueb gaki penjajah. Sabab geutanyoe ureuëng po nanggroe, Teungku. Makanya penting ileumèe-ileumèe identiti dan digniti. Meunan ilée Teungku Apa Lambak, tetap semangat droeneuh. Droeneuh aset nanggroe, Teungku. Bacut teuk lôn peutrok bak droeneuh, karena nyoe keuseumpatan paih pula saporong droeneuh. Teuma lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe geutanyoe meuseujih, ka? Pecah udeb meunyeublah pihak keulompok laén. Jadi, lam arti kata geutanyoe, kan timbul nyang tahindari prang cumbok, tameupoh-poh sampai keudroe teuh. Kiban cara geutanyoe tujuan ukeue nyang talawan lagée geupeugah Amanah Wali, berarti hebat lawan geutanyoe, bukan sesama bangsa. Na cara jalan ukeue. Nyan, meunyoe tak meusaji lagée lôn peugah lagée jikab masalah hujam noe. Kiban nyang peungikot ureuëng-ureuëng nyoe meunoe nyang teucureh até. Jadi kiban cara geutanyoe, si A bèk meucureh até, si B bèk meucureh até, jak bansa Aceh, jipat tujuan beusapeue kheun, beusapeue pakat geutanyoe. Na cara untuk tameusaboh lagèe nyan, jipat tujuan geutanyoe saboh peue. Meunyoe na cara lagèe nyan, han timbul prang ceumbok tapeupoh-poh sabe keudroe teuh. Tapi meunyoe tapeupeuplah-plah droe teuh lagèe nyoe, luar biasa akan lahé kejadian nyang ka lheueh teujadi. Mungkin nyan dari lôn tuan. Teungku Benny, izin Teungku Benny, ya. Izin, ya, izin langsung, ya. Nyoe lôn kalon, Langsung, langsung ju, Bang. Silakan. Makin teupeugah apa, makin deuh laju ileumèe keu Teungku nyoe. Jadi meunoe Teungku Apa Lamba nyang lôn peumulia. Ketika syiar perjuangan, akidah perjuangan Aceh ka tapeugah dan ka jiteupeue lé aneuk muda dan jiteupeue lé ureueng-ureueng GAM nyang seutôt ata hana beutôi. Peue hana beutôi berdasarkan hukum. Ha, partai lokal nyan kon tujuan perjuangan. Nyoe meutamong son lé. Bak awak partai lokal nyan jeuet tatelepon uroe nyoe, mandum wilayah nyan tatanyong, "Hai, teuntara gata?" "Nyang." "Na tameusumpah?" "Na." "Beutôi pahan ngon sumpah gata nyan?" Kon keu peukara muprang ceumbok, hana urusan prang ceumbok, bèk na peugah-peugah prang. Bèk na peugah tanyoe tapeupeucah aneuk bansa, bèk teubiet kalimat negatif. Ilôn han teubiet kalimat negatif watèe lôn bi saboh narasi. Sabe lôn peumulia bansa Aceh nyan. Jadi nyang peuteubiet kalimat-kalimat peupeucah nyan lagèe model-model lagèe droen Teungku Apa Lamba. Iteubiet kalimat peucah, iteubiet kalimat hujah nyoe jih. Bèk iteubiet kalimat negatif. Jeuet jalan peugah bah. Supaya beuteubiet kalimat positif. Sehingga uroe nyoe deungon tapeugah positif, berdasarkan hukum negara Aceh, bansa Aceh teubleuet mata ikhlaii. Ka ituri toh nyang salah dan beutôi. Dimumat deungon sumpah droe ilèe. Maka back to basic ikheun. Kembali ke dasar. Rule of law ikheun. Aturan dan dasar hukum. Geutanyoe sabab meunyoe hana hukum Teungku, meucawa. Watèe takalon gob kon ngon hukum takalon, ngon perasaan. Bèk mè perasaan lam perjuangan. Bèk ka nyan apa lôn nyan, bèk ka teunak nyan apa lôn, walaupun jih ceumeucue, kon lagèe nyan. Maka di sinoe peureulèe dasar hukum. Watèe lôn peugah haba nyoe kon karena haba lôn, bèk na deungoe haba lôn, bèk na seutôt lôn. Dan wali keudroe pih hana geuseutôt nyan. Taseutôt Rauf Indatu arti jih na hukum dasar Aceh nyan nyang hanjeuet talanggar. Dan ka teudong dan hanjeuet tarubah. Aceh nyan hanjeuet tarubah. Nyang meurubah uroe nyoe rejim jih, pemerintahan jih. Ha? Ketika na saboh aneuk bansa ka dilanggar hukum, keuneuk bèk neuseutôt. Maka pakon kaco dak peugah prang ceumbok, karena nyan fanatik buta yang dikelola oleh para pihak. Maka tugaih lôn sebagai pribadi dan tugaih bernegara untuk tapeugleh fanatik buta di kalangan bansa Aceh dan di kalangan GAM keudroe. Pakon jeuet ikoh budé, karena fanatik buta. Iya deungoe saja sami'na wa ata'na, tapi hana ideungoe atiullah, atiur rasul wa ulil amri minkum. Hana soe peujeulaih tanyan lé. Ban jeuet-jeuet watèe peugah hai mè keunoe kudé kumeukoh, pakon neukoh? Pakon nyak koh bri? Peue dasar neukoh bri? Hana soe tanyong tanyan mandum mulok-ulok ju. Karena pakon? Nyan geukheun bagian daripada ileumèe. Ileumèe lam ulèe geutanyoe, ketika walaupun ureueng syiek teupeugah, "Hai, kacu ata jih lé." "Bèk hai Abu, pakon kacu? Hai meunyoe han kacu nyoe kon kah aneuk lôn." Kan lagèe nyan. Walaupun yah teupeurintah nyoe ka geuyue ceumeucue, payah kon dawa dan hanjeuet tabantah ureueng chik. Payah tatanyong, "Hai Abu, nyoe beutôi peue han nyoe?" Nyan kon ata geutanyoe. Hana ka cuju. Peureulèe tanyoe tatanyong. Sekalipun ureueng chik teuh. Kon beumakna bantah ureueng chik tatanyong siat. "Bèk lé Abu, ci meunoe Abu hai." Nyan sangka kon ata tanyoe keupeue tacok teugoe. Ka cok ju, mangkah keu aneuk lôn. Ka lagèe nyan. Meunan cit keujadian koh budé nyan. Wajéb ditanyong, tapi na ureueng tanyong, pakon koh budé? Pakon tateurimong partai lokal? Pakon ureueng nyoe ka jeuet keu dari GAM jadi keu pihak? Jadi meunan Teungku Apa Lamba. Jadi meunan droeneuh nyan jeuet luar biasa nan Apa Lamba memang. Ha, sampai iteubiet abéh ileumèe ka keudroe nyoe. Pakiban tapeusada hana teuh. Mudah-mudahan dengan doa lôn bak Allah, mandum bansa Aceh sadar akan menjadi bangsa yang mulia, bangsa yang na marwah, kon bangsa aneuk lamiet jajahan gob. Mudah-mudahan bangsa Aceh bèk jeuet keu aneuk jajahan gob. Meunan geupeurintah dan amanah Teungku peukheun Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i almarhum dan Al-Syahid beuluasan kubu. Peue geupeusan lagèe nyan? Geutanyoe bèk jeuet keu aneuk jajahan gob. Nyan amanah para peutuah panglima geutanyoe. Man uroe nyoe na amanah laén kadang, hai jak keunoe top lôn jeuet gubunur, biasa mantong kan. Teugantung geutanyoe teurimong. Meunan ilèe Teungku Apa Lamba, tetap semangat dan istiqamah. Mudah-mudahan droeneuh beujeuet keu ileumèe bagi lôn dan bagi droeneuh. Tetap semangat. Bak lôn bacut, Bang. Lôn tanggapi bacut terkait dengan geupeugah lé Bang Fadlun bunoe, solusi nyang geutanyong lé Apa Lamba. Lôn rasa kan solusi nyang neubi lé droeneuh, Bang Fadlun, nyan hana logis dan hana ilmiah. Ketika bèk peugah haba dengan penjajah, bèk kemudian peudong kongres, kiban cara bèk tapeugah haba dengan ureueng. Dan kan hana sesuatu yang mustahil untuk dilakukan nyan ketika ureueng han jeuet peugah haba. Nyan teuingat lôn lagèe perjuangan yang dilakukan oleh Mahatma Gandhi, Swadeshi, ya. Nyan kan, apa, hana peugah haba, hana jeuet. Lôn rasa nyan hana ilmiah sagai keu nyan solusi, Bang. Man terkait lôn saboh teuk neupeugah solusi sebagai, apa, tapeugah kongres sehingga akan melahirkan manifesto untuk tentang keacehan. Nyan kiban talakukan dan pat talakukan. Dan jangan-jangan nanti ketika memang tapiléh wali lom atau tapeuduek wali lom akhir perjuangan lagèe nyan cit. Karena memang untuk tapiléh nyan kan harus na kredibilitas ureueng. Jadi, lagèe sebagai contoh, ketika tapiléh, apa, Malik Mahmud mantong, orang yang sangat dekat dengan wali, orang yang berjuang dengan wali sampai ratusan tahun, akhirnya bisa lagèe nyan, dan tokoh-tokoh inti daripada GAM, ya, lagèe nyan terjadi perpecahan di antara sendiri, antara droe-droe. Ya, pun dia mesti tapeuduek droeneuh. Apakah na jaminan tidak akan terjadi lom lagèe nyan ketika memang disodorkan oleh Indonesia itu amplop-amplop yang rayeuk? Atau disodorkan 3P oleh pemerintah Indonesia karena karakteristik ureueng Aceh nyang ka jiteupeue lé awak Jawa sebagaimana pengakuan daripada Jusuf Kalla sendiri nyang geupeugah karakteristik ureueng Aceh nyang mangat tajok nyoe, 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 nyoe. Pokok jih lakèe, asai lakèe jok ju lé, peugah ju lé. Tumpôk ju ngon péng ilèe. Itu baru tamainkan. Ka meunan, Bang. Maka jih ka hana logis, Bang, apa, solusi nyang droeneuh peugah nyan, tanswadeshi atau swadesi nyoe bak masa apa, pada, apa, perlawanan India terhadap Inggris uroe jih nyang dibangun oleh Mahatma Gandhi. Meunan, Bang, mantong. Ci neubi nyang laén memang nyang itamong nyang logis, apakah perang, apakah diplomasi dan lain sebagainya. Meunyoe peugah haba, meunyoe bèk peugah haba nyan sang hana mungkin. Meunan, Bang. Terima kasih. Teungku Benny, jeuet lôn bi tanggapan langsung, ah. Izin. Ya, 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 langsung, langsung, Bang. Jroh, jroh. Langsung. Nyang lôn peumulia Teungku Adifa sebagai, hai, ureueng chik geutanyoe kan, walaupun tuha lôn. Jadi meunoe Teungku Adifa, nyang lôn maksud bunoe lôn peugah tajam. Di dalam konteks perjuangan, nyoe saboh contoh, lôn pih pernah lôn ungkapkan data nyan ka awai, menyangkut dengan perjuangan Mahatma Gandhi dengan Nehru. Bapak bangsa dan pejuang bangsa awaknyan. Awaknyan na sistem nyang dipeujak Swadeshi dan Satyagraha dua boh. Kan? Hanjeuet pakai lé produk-produk dari Inggris. Pakiban cara ipicrok Inggris di bumoe India nyan. Mamandum produk-produk Inggris nyan hana ingui. Termasuk awak India nyan payah piep, meunyoe piep rukok, payah peukheun balut, peukheun ulipah lah, nyoe keu Aceh. Meunyoe payah plah pliek lagi. Maka lôn peugah meunoe back to basic. Cuma hana lôn peujeulaih. Nyoe payah lôn peujeulaih. Meunyoe neupeugah droe hana ilmiah, meunurot lôn ilmiah. Nyoe teugantung ileumèe cara neuteurimong atau han. Meunurot lôn ilmiah. Pakon di Aceh nyan harus talakukan sistem, peue kheun istilah jih, hana peugah haba deungon cara geutanyoe tapeugöt hukum sosial di Aceh nyan. Sekalipun hukum tertinggi adalah hukum negara Aceh dan hukum Islam. Tetapi hukum sosial di dalam tapeujak buet untuk bèk tamuprang hari ngon Indonesia nyan, jeuet. Meusti contoh lôn peugah, bèk peugah haba ngon polisi, ngon teuntra. Bèk tamurusan hukum dagang ngon awaknyan. Tapeubloe tanoh pih tanyoe na cara droe teuh. Di Teungku Keuchik, lapan droe peurangkat gampông, lam gampông nyan na 700 droe, berarti kan 0,0 saya kan. Meunyoe hana tapeugah haba Teungku Keuchik nyan, geurasa peue hana? Meurasa kan? Maté aneuk ibèk tajak. Pih peugöt partai lokal uroe nyoe hana tajak mamadu ureueng Aceh, pih peugöt. Payah tok keudroe kan? Meunyoe ya pih spanduk, payah ék keudroe ujong bau. Meunan lah kira-kira. Jadi maksud lôn peugah bak bunoe nyan berlaku hukum sosial terhadap penjajah dan antek jih. Meunyoe apabila ureueng Aceh ka sadar lagèe geutanyoe sadar malam nyoe. Nyoe nyang sadar pih kon mamandum sadar. Jadi meunan nyang dilakukan oleh perpecahan limong boh strategi yang dilakukan di Uni Soviet ini, ipeupeucah Uni Soviet lé awak 15 boh nanggroe nyan. nyang hana setuju dengan konsep-konsep Uni Soviet awai. Sekalipun Uni Soviet nyan ka teudong 800 thon, pulo Indonesia baru 78 thon. Nyang peurapa kampung berdua saja. Minta po tamé pinggi kan padum 0,0% bitan. Nyoe harus berlaku hukum sosial untuk tapeujak supaya ureuëng Aceh nyoe bék payah muprang. Ilong hana luyueng muprang ureuëng sabab. Sabab dengan kecerdasan bangsa Aceh, Jawa nyan hana tapayah picrok payah plueng di Aceh nyoe. Masalah jih uroe nyoe na antek jih sarong jaroe jih nyang bantu Jawa untuk beukeukai Pancasila di Aceh nyan. Nyan nyang jeuet keu peukara paleng rayeuk. Sabab ngon lôn kira Jawa nyan keu lawan geutanyoe, karena Jawa nyan kon fighter man jih. Nyang lawan geutanyoe uroe nyoe ureuëng peulom ka meutamah lom nyoe. Nyang hana muphom. Ha? Nyoe peukara-peukara rayeuk. Jadi peue nyang kheun satyagraha di dalam perjuangan Mahatma Gandhi geulawan kezaliman penjajah Inggris nyan? Jiwa dan seumangat bangsa Aceh, jiwa dan seumangat bangsa India nyan tapuwoe lagée tapeugah uroe nyoe. Bék lé watée peugah haba, bék neuhujah, bék nyoe, bék jih. Nyan bék lé teubiet kalimat negatif uroe nyoe. Na bangsa Aceh? Sabab nyang tapeugah geutanyoe kon fitnah nyoe, bukti nyata bahwa Aceh nyan adalah milék bangsa Aceh. Aceh nyan hana jicawa lé bangsa blah di laôt nyang geukheun Jawa uroe nyoe. Nyoe nyan hana jeulaih, meunyoe rata panteue jaga, rata meunasah, rata meuseujid tapeugah nyoe, payah plueng Jawa nyan. Hana payah mat budé. Ha, hana peureulée jeuet keu isi meunyoe hana tunduk dan patuh keupada sistem beuikheun tapeugét. Seluruh gampông nyan berlaku Baitul Mal. Keukuatan Islam na bak Baitul Mal. Soe nan? Na majelis dan na jamaah nyang tapeujak di sinan. Pakon lôn peugah harôh lahé kongres meunoe, bagah-bagah lôn peugah. Kongres nyan peunteng karena untuk taisukan bak internasional bahwa bangsa Aceh nyoe na adab. Kon sistem kekerasan, non violent. Jadi, mamandum strategi nyan lôn lakée ma, lôn hana lôn buka inoe mamandum. Sabab lôn hana tujuan jak peugah strategi inoe. Di sinoe peureulée tadidik pemantapan ideologi nyang geukheun identiti dan digniti. Meunan nilai Teungku Hadifa. Meunyoe meurasa ata lôn peugah hana ilmiah, lôn hana jeuet lôn paksa droeneuh. Baru na akui ata lôn peugah. Ilôn pih, lôn hargai nyang droeneuh peugah. Karena geutanyoe how to respect each other, ikheun. Jadi meunan nilai Teungku Hadifa. Terima kasih. Bang, lôn tanyong lom, karena nyoe kan laén lôn tanyong kan laén, laén meujaweueb mah. Dan pih keujeuet lôn peugah cermen tentang lôn ceukat iplueng bak Prang Cumbok. Nyoe nyang ka teujadi, walaupun ladôm ureuëng hana geuakui. Cermen Prang Cumbok. Tameupoh-poh sabe keudroe-droe, keulompok nyoe poh keulompok jih, ka teujadi baroesa. Ya, walaupun kadang hana teupeue. Keujadian lôn peugah aju, na rakan-rakan geutanyoe nyang habéh kali ipoh. Contoh lôn peugah saboh teuk, bak phon cagée na Jawa ya poh. Tameulakée doa beuluwah kubu. Nyang keu nyan timbul maka jih ilôn kiban cara gurée-gurée geutanyoe nyoe geupeusaboh droe geuh bék sempat meutikée sabe keudroe-droe. Nyan na cara untuk jalan ke depan nyoe cuma satu. Bukan sabe keudroe-droe. Ya, makajih lôn peurtanyaan lôn bunoe, keujeuet timbul kata-kata meuhujat nyoe, karena toh, na ureuëng nyang hana seunang ngon teuh timbul jadi meutikée sabe keudroe-droe. Ya, kiban cara tahilangkan hujatan nyoe, tarangkul, taajak untuk bersatu untuk talawan sapeue kheun. Nyang tapeugah-peugah sabe, sapeue kheun, sapeue peugah, saboh tujuan. Nyan pih hana ureuëng cit, hana ureuëng tuntut ata nyan piléh. Lôn ngieng. Nyang ka meuninggai, ya, gurée-gurée geutanyoe dum. Ipoh lé nyoe, ipoh lé jih. Nyan nyang tahindarkan jinoe. Bék sempat roh teutikée sabe keudroe-droe. Nyan dari lôn dua nagai. Troh, aduen lôn. Nyoe jeuet lôn peugah haba that, Bang Benny? Jeuet, jeuet, silakan, silakan. Assalamualaikum banmandum rekan-rekan lôn, adoe-adoe lôn dan adoe-adoe lôn. Ulôn ingin lôn sampaikan bacut bak Bang Fadlun, nyang di Belanda. Jadi uroe nyoe meunoe Bang Fadlun, ulôn kon ingin berdebat ngon droeneuh, malam nyoe bék na ibarat jih tanyoe tatuka pikeran dua ateueh ilée sehat 3 minét. Jadi, ulôn, pendapat droeneuh, setiap droeneuh berbicara nyan sangat lôn simak, Bang Fadlun, dan sangat lôn hargai. Tapi nyang leubeh sangat lôn harapkan bak droeneuh di saat neusampaikan teuntang nasib aneuk bansa dan teutap teuntang keuceurdasan droeneuh nyang inan, droeneuh beuna neuingat sika aneuk bansa nyoe, uroe nyoe aneuk bansa geutanyoe berarti bèk na salah lôn sang meu-20 ribèe droe sang di daerah luwa nanggroe na. Ureueng nyan kon sabe geumeuneutap inan. Maka jih uroe nyoe, droeneuh, dan na pernah lôn deungoe dari ureueng-ureueng nyoe, droeneuh dan pernah dari kalimat droeneuh langsung nyang lôn simak ilôn droeneuh kabinet wali. Beutôi, nyan sangat lôn hargai. Tapi uroe nyoe aci neuseumike droeneuh siat, aneuk-aneuk bansa tanyoe lam rantô nyoe, bèk lé ibarat jih watèe peugah haba beuna pike teuntang keuseulamatan droe. Ya, nyoe lôn i Aceh, lôn hana lôn jak meurantô. Teuma adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn singoh nyang ka geusimak haba-haba nyoe bak media nyoe, nyang ka geupeuteubiet narib kadang na leupah, peue keuh singoh ureueng nyan watèe hana lé ureueng chik geuh atau hawa geurindu gampông, watèe geuneuk woe gampông na geupike keuseulamatan. Dan droeneuh uroe nyoe sangat lôn hargai droeneuh sidroe kabinet wali nyang mantong neupeugah bah teuntang Aceh Merdeka. Uroe nyoe droeneuh tinggai inan di Belanda. Belanda awai nyang jajah Aceh nyoe. Uroe nyoe aneuk-aneuk bansa tanyoe nyang di luwa nanggroe nyan, nyang di Malaysia, di pat-pat sidroe-droe sapat nyan, keuseulamatan jih singoh nyang neuseupike watèe neubi saboh statement bak droeneuh, beulôp lam akai ureueng mandum. Sabab meunoe lôn peugah, wali mantong na droe geuh wali, watèe geusampaikan sipeue-peue hantom pernah geumeuhujat. Ya, dan di lôn pih lôn peugah nyoe keu gatai lidah lôn, untuk lôn kiban cara taatasi singoh watèe aneuk-aneuk bansa geutanyoe nyoe lam luwa nanggroe. Meunyoe droeneuh ka lôn akui lôn memang hana neuwoe lé. Tapi nyang laén, iwoe kon musoh ngon GAM. Nyoe nyang peureulèe tapeugah. Ya, nyoe bèk tapeugah ureueng, "Oh, nyoe ka galak campur urusan, maté, maté." Memang hai tanyoe mandum maté nyang meunan jih. Tapi bèk deungon kalimat-kalimat nyang tapeugah teuntang Aceh Merdeka nyoe hana tapeubuet, icekak di bak jalan, itiek lam krueng. Nyan nyang peureulèe neusampaikan lé droeneuh, alèh sipeue teuk teuntang Aceh Merdeka, alèh masalah ulama. Nyan di droeneuh tinggai di Belanda inan. Jadi, ata-ata nyan meusti lagèe bah dayah nyang bah ulama bèk neumeuceukat. Meunyoe neumeuceukat, neumeuceukat ju teuntang Aceh Merdeka, kiban cara adoe-adoe tanyoe, adoe-adoe tanyoe nyang mungken lagèe lôn mantong ileumèe mantong èt. Jadi, watèe neupeulôp, beulôp. Meunan cit nyang laén lam rantô nyoe, kiban cara singoh óh watèe iwoe bèk deungon ceungkang urat takue bak peugah haba bak media, óh watèe iwoe u gampông singoh han trok u gampông. Nyan nyang sangat, nyang seudeh that, sangat taharapkan bak bansa-bansa geutanyoe nyoe, bak ureueng-ureueng nyang na pike keu naseb Aceh nyoe, nyang di luwa nanggroe nyan pih neumeusapat, neumeugöt-göt inan. Nyan ban bèk neubeungèh-beungèh. Na cara, Bang Fadlun, nyan jeuet neusampaikan, nyan bèk beungèh neuh keu lôn. Ilôn hanya lôn sampaikan karena keinginan. Ya. Keinginan ureueng ramé. Lanjut. Göt jroh, Teungku Marfi nyang ulôn peumulia. Phon ilèe payah lôn ucapkan keu droeneuh seulamat uroe raya, taqabbalallahu minna wa minkum. Maaf lahir batin. Jadi bahasa droeneuh na dua boh jeuet cok keusimpulan, nyan mengandung makna bahasa kontra intelijen. Nyan ikheun di bagian daripada shock therapy ikheun, peuyo-peuyo ureueng. Nyan ikheun lam bahasa pepatah Melayu, "Kalau takut digusur ombak, jangan berumah di tepi pantai. Kalau anda takut mati, jangan berjuang." Nyang meugen-meugen eungkôt mantong. Haji, item maté jih ya rupah ata nèk geutanyoe. Sementara ureueng po ata nèk, ata pusaka kaya teuh keu sipa-i uroe nyoe. Nyan di sinan deuh kalimat nyang paih keu droeneuh, "Jangan berumah di tepi pantai kalau takut digusur ombak." Ka jeuet nyang meugen-meugen eungkôt ju keudeh. Nyoe peusan lôn keu droeneuh. Hana peue na peuyo-peuyo ureueng Aceh droeneuh. Ka ureueng Aceh nyan na tabiat droe geuh. Na teupeue tabiat ureueng Aceh? Lôn peujeulaih bacut. Tabiat bansa Jepang na tabiat droe. Bansa Korea na tabiat droe. Bansa Eropa na tabiat droe. Mandum bansa di donya na tabiat. Tabiat bansa Aceh na limong boh. Lôn peujeulaih bak ureueng droeneuh. Nyoe sharing beuh, kon peurunoe. Phon bansa Aceh nyan amanah, fatanah, sidik dan tablig lagèe tapeujak Perintah Allah di dalam Islam. Kedua, bansa Aceh nyan beuhe. Ha, beuhe peue? Beuhe bak dipeujak fisabilillah. Bak dipeujak fisabilillah geukheun jihad. Watée maté geukheun syahid, watée reubah lam sie prang. Demi peue? Demi amar ma'ruf nahi mungkar. Untuk tacegah kezaliman nyan. Nyan tabiat bansa Aceh nyang keudua. Nyang keulhée bansa Aceh nyan disiplin. Kiban geukheun disiplin, lagée tapeubuet seumayang. Ha, bék luho bak asa, asa bak suboh. Keu lagée nyan. Jroh, jroh, Bang Fadlun, kan? Deungoe, deungoe lé, bék bantah lé, bék bantah. Keupeue, bansa Aceh nyan seutia. Bansa Aceh nyan seutia. Kiban geukheun seutia bansa Aceh? Seutia bak dikalon nasib bansa. Ka, seutia bak dikalon aneuk cut-cut uroe nyoe, ha, ka dipeubangai. Di tatem-tatem sharing ata nyoe nyang ideungoe. Peue nyang geukheun Aceh, peue nyang geukheun neuduek Aceh, peue nyang geukheun seujarah Aceh, peue nyang geukheun bahasa Aceh, peue nyang geukheun dan seterusnya. Demi kepentingan sovereign state of Aceh. Demi kepentingan nasional Aceh. Peue nyang keulimong? Tanggong jaweueb. Watée tapeugah haba keunoe tatem peutanggong jaweueb. Watée tamarit keunoe tatem peutanggong jaweueb. Watée lôn peumulia droeneuh, beutôi-beutôi ikhlas. Karena tanyoe ureuëng beriman. Na lhée boh syarat di dalam ureuëng beriman nyan. Di samping tabiat nyan geupeukong lom ngon lhée boh syarat nyan. Peue kheun ureuëng beriman? Ureuëng beriman nyan beuneuteupeu phon ilée jih na iéleumé. Iéleumé nyan berfaedah watée dipraktek ureuëng laén dan jih ikhlas. Maka, na salah saboh ayat di dalam Al-Quran, salah lôn dalam surat Al-Baqarah ayat 128. Peue geupeugah lé Allah? Kon keu ureuëng Islam geuyue puasa. Sabab ureuëng pungo Islam cit, hana geubri puasa keu ureuëng pungo, keu ureuëng mabök. Maka geupeugah lé Allah inan, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha? "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana ureuëng-ureuëng sigohlom jih. Sujud dan rujuk kepada-Ku, kepada Allah. Jadi, inan hana kon madum lam Jumat nyan ureuëng Islam nyan ureuëng beriman. Kon